dalam doaku. Subuh ini, kau menjelma langit yang semalaman tak memejamkan mata. Yang mulas bening, siap menerima cahaya pertama. Yang melengkung hening, karena akan menerima suara-suara. Ketika matahari mengambang tenang di atas kepala, dalam doaku, kau menjelma pucuk-pucuk cemara yang hijau senantiasa. Yang tak henti-hentinya mengajukan pertanyaan muskil kepada angin yang mendesah entah dari mana. Dalam doaku, sore ini kau menjelma seekor burung gereja yang mengibas-ngibaskan bulunya dalam gerimis, yang hinggap di ranting dan menggugurkan bulu-bulu bunga jambu, yang tiba-tiba gelisah dan terbang lalu hinggap di dahan mangga itu. Maghrib ini, dalam doaku, kau menjelma angin yang turun sangat perlahan dari nun jauh di sana. Bersejingkat di jalan kecil itu, menyusup di celah-celah jendela dan pintu, dan menyentuh-nyentuhkan pipi dan bibirnya di rambut, dahi, dan bulu-bulu mataku. Dalam doa malamku, kau menjelma denyut jantungku yang dengan sabar bersitahan terhadap rasa sakit yang entah batasnya, yang setia mengusut rahasia demi rahasia yang tak putus-putusnya bernyanyi bagi kehidupanku. Aku mencintaimu. Itu sebabnya aku takkan pernah selesai mendoakan keselamatanmu.